myi na i chye shaw, ngwi ngawn ngawn, kabu gara, gara ye kashu kasha e mu lu ye, nat e yang tsaw yang du pe hkyaw le ra gaw za mu lu ye, maw pyi be, yumsing Karai Kasang Wa e, shi hkyaw le le nap ma ra gaw za mu lu ye, dum maw pyi ra ngut e, kau ban shaw ngut e, ngwi ngawn ngawn e, Karai ye tu ye mungga le ra gaw zaw le wa hkam yu ra, ahkaw ahkang chyeju le yumsing Karai Kasang shaman pyi ya, yumsing Karai Kasang Wa e, hkum yin de ahkying aten ban shaw le nang e raha ngut ni shang ga, shaman pyi ya, kaw hkam yu ra, ahkying aten Yesu gyi e majaw mai le Karai chyeju le, shakawn le, tsaw dwi le, yu tu jup ai asak dwi e law hkyaw ban shaw Karai Kasang, up hkang mu dwi hkyaw hku shi she pyi ya mu. Yesu Hkristu mying ningsang mazum chying gumhpaw atsam akyu hkyawm dung de Karai Wa e. Amen. Hello. Nak yaw tun bang tum le. Kami. Kan sara dai le. Hpu se hpu kra le. Hpu se hpu se, Iwa be ma, group hpawng taw ai group, mi group ma, hpu se mi na i, Africa nu, bawlung ba ma e mu le hpu se, supra ma de, kyaw kat ma.